Mak Xander Malawi Wego ndene iyi ndi baro moti ineyo ndi batula chomwe ndachimata sunga kwanise kumatula iyi yisipetusa ziyese ndiwe gambula fana ndachokela kumula njeye kugambula ndimayika maririki woti ndiwokwiya fana ndamuona ndamukwinya akuti bwanji fanayu ndi galu ndiye kwiya oh yeah maflos anga ndiwokwiya wakumana ndi dolo mosi ngati ambiri wundimva kuwawa sabola ine ngati kapiri high level ndili pamwamba ine ngati papiri uku ndichepela maso mukanabwela awiri kupasi ndagwesa nayi nikona suku nditeta mesa umata kuyimba ndebwanji uku ndiflashe iyi ndi yanga mission ndidula mutu no man circumcision ndikupopanda chisoni yo iyi ndi pato ndili kuno kumakosana koma fana sizotizo malozana ineyo ndimazitawona pili nangosintha style inayo kwiya panopa nangosintha panangosazikilatu pato yisana yambike yife ni michana ena amangoti chamapike kazi wakondasokata ngambika iwe usana yike amachito ndigwira wigo aiwe usata yike yo ine ndize zanda slogan volume fana ndamumveka ndamusisa volume ndine predictable ndimaveka barium ndiye sakugonaso fana wamwa varium mena makupasa ine mwina anasokoneza wagwera nkama mang'ombe uchedwa mutu kwanisa fana yu wachepa silevu amatimana ndine komano wachepa silevu nijedwa tongati mpe fana ndimudoda pira ngati idana somwe waziyamba zinofana chidana ine ndiwokwiya ndiyewona tijana ine ndine dada ndine fana chinchana sinyadiro pangazina mene wamenya ndine wakalisa mudima right abwela asendine mungati umazimva kutenta vala juza sendine june waganiza ndine gero wachedwa sesine june okay chabwino okay yapa odi ndimufuse uyu kadino tamonani fana yunda mutawisa sigino so ndipasati mapembezi mani sisabwino ine ndiwokwiya wona maflosi yabwino sigino bwanji asaine ndinchana kubwera pa beat fana wendine sidi umachana ndimata kuyimba ndilingati mphepo pa beat fana wazomba kuzanja njira muno mpiti fana pano ndiye ndikuuza ngini ine ndimazita fana ndine pili ndimaziwa kuti zinginizi ndimazitadi tawona maflows okwiya pano ndimasintadi udicha bwanji gape kazi wako kundijisa ngadusa kumvesa bwelo zawafuse anko digi zanga ndi genius ndimaganiza too quick fundo zakuya ndimaganiza too deep yo sungandiuze wise yo maybe sokuziwa ndine wise ndimaziziwa zingini ndine dolo wise ndiye waiwala ho tanena izi ine ndokwiya fana woti ndimazita taona step ina pano ndingosintha ndakukala sokwinyika komano tondikasita ndine fono kwiya ndakupondesa kasipa ukulimpa nankuchi ntunda fana chofuta kukwela ukulimpa ndine shiri niga udwala kolera no dikila pang'ono no ndiye pano fana ukugona tokonkono no ndiye tawona ukuyenda ngati nkhono uli slow ndiye ndikuwonesa sogolo ndinokwiya taona pano panda kupadi ndiye ukufuna kuti yandu waziwad no sindikufuna zopusa ngati kidney ine ndiwokwiya tona fina mese wale yeah okay yo no fana usatawe ndili nawe be zingine ndimazita ndikuyimba chidebe umayimba nganda ndiwe fana wamanganje ndikufuna dola zagomba pano ndisanje usunga ndilepelese kuli ndisaje ine ndiwokwiya fana iweyo sungaje chomwe ndikufuna kuyika pano sungayike pomwe ndikufuna kuti pano sungayike nanyika mpunga pomwe iwe sunganyike ndiye ndayikaso biti pomwe iwe unganyike kulimpana ndi mafumu flow yako siku uoneka mpange zumu kusokosa makutu bwanji mfaye dumu ine ndi gangsta fana woti mata kuyimba kwalimpana ndine mkazi wako sokampasa mimba no sungatoke shiti pomwe ndayimapa iwe uli pati okay wayimapa inayo ndiwokwiya tawona ndingolilika pano malilime pano ndingolilima ine ndilinkango wanja la mujango ndingolilima ngati mvula ya mabingu kutali ndingolilima iwe ukundichedwesa zoti ndakuja kale apapa suku ndimvesa ase ndimata kuyimba ine sindipwekesa ndabwera panopa mike button kuyinyetesa fana uziwe sunga ndipase tensi iyi ndi present tense mwina past tense ine ndiwokwiya taona ndakupa kale iwe fana watapita ukayimbe mpale yo no usatawe ndili nawe fana ndikukakamila sukuziwa ndanyamula chinkakamila ine ndi scorpio nini chinkanila ndiye bwanji panopa ndiye ufila inayo ndiwolila ndiye fana ulila piyo chakwanu pano uchisiya ine ndine dada zandanda ndiye tawona ndawapali ndandanda zingini zanga zose pano ndima ya dada mafana pano ndingo manga dada fire Xander Malawi volume representing Mulanje Gero nene yeah